Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını, atta Prime informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bu bir saat yayınımızğa qoşulacaq musafirimizle beraberlikte biz aktual ve soñki meselelerni laf etecekmiz. Elbette ki, çoqtan körüşmedik, bunen başlamağa isteyim. Bazı, işte, teknik problemler olğanı sebebinden, em de bazı deñişmeler olğanından sebep artıq yayınlarımızğa devam etecekmiz. Aftada bir qaç kere muaqqaq canlı yayınğa çıqıp, sizlerni soñki adiselerden haberdar etmege tırışacaqmız. Elbette ki, bugünki devirde, bugünki yigirminci, 21-nci asırda er bir internet vastası elinde olğan insan Bütünley malümatlarğa irişe bile, bütün, işte, haberlerni, olsun telefonından bir qaç daqqa içerisinde oquy bile, ögrene bile, elbette ki, aqiqiy ve doğru, kerçek menbaalarğa tayanıp, malümatlarnı, bilgilerni, haberlerni körip oquy bile. Amma bizim mında maqsadımız sadece haberdar etmek, sadece, işte, jurnalistik faaliyetlerni yerine ketirmekten ziyade, aynı zamanda bazı adiselerniñ analizlerini qırımtatarlarnıñ közünen, Ukrainada yaşağan, işğal etilgen yarımadada yaşağan qırımtatarlarnıñ közünen baqmağa ve qırımtatarlarnıñ közünen olıp bitken adiselerni analiz etmege. Çünki şübesizdir ki, Rusiye-Ukraina cenki devam eter ekende, bu cenk bizim cenkniñ nasıl yekünlenecegi, Ukrainanıñ zaferi ilemi ya da, Alla saqlasın, mağlübiyeti ilemi, bu bizim aqibetimizni belirleycek, bu bizim kelecegimizni, bu bizim asıl da varlığımıznı, asıl da bu dünyadaki mevcudiyetimizni belirleycektir Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı ve, elbette ki, bu cenkniñ soñu. Ondan sebep biz bu adiselerden kenarda qalıp olamaymız, çünki aynı şekilde bu adiselerniñ merkezindemiz, bu adiselerniñ epitsentrinde bulunamız. Neden? Çünki, er daim aytqanımız kibi, bu cenk, bu işğaller Qırımnen başladı ve Qırımnıñ asıl halqı olğan qırımtatarlarğa yapılğan basqılarnen başladı ve bugünde-bugün alıp barılğan cenk asıl da Qırım içün alıp barılğan bir cenktir. Qırım işğalden qurtarılmağance, Qırımnıñ işğali yekünlenmegence, andaki ruslarnıñ varlığı, andaki ruslarnıñ mevcudiyeti yoq olmağance bu cenk daima devam etecektir. Ve er angi bir añlaşmalar olsa olsun, nasıl bir muzakereler olsa olsun, er angi bir işte güvenlik garantiyaları aqqında şimdi çoq laf eteler, işte havfsızlıq garantiyaları, kifayetleri ne olursa olsun, kim bizge bu kifayetlerni berse bersin, Qırım işğalden qurtarılmasa, bu kifayetlerniñ, bu garantiyalarnıñ, bu havfsızlıq, bu güvenlik muzakereleriniñ iç bir manası yoqtır. Çünki biz bunı yaşadıq, bilesiñiz, biz bunı yaşadıq, kördik, 2014 senesi Qırım işğal etilgeninden soñra Donbasstaki başlağan aktiv, faal cenkniñ toqtatılması içün sözde Minsk añlaşmaları imzalanğan edi. Bir çoq maddeden, 13 madde ğaliba, men yañlışmasam, maddeden ibaret olğan bu Minsk añlaşmaları çerçivesinde ateşkes ilân etildi, işte ordularnıñ bir qaç kilometrge keri çekilmesi kibi adiseler işke kirsetildi ve çeşit türlü işte formatlar çerçivesinde muzakereler alıp barılmağa başladı, Norman formatı dört aqqında aytamız ve atta bu format çerçivesinde Ukraina prezidentleri em Poroşenko olsun, em Zelenskiy olsun Rusiye diktatorı Vladimir Putinnen körüşken ediler, amma eninde-soñunda ne oldı? Eninde-soñunda 2022 senesi 24 şubat künü, fevral künü Rusiye işğalci quvetleri Ukrainanıñ topraqlarına büyük cenk başlatıp, bu topraqlarğa kirip, özleriniñ işğallerini devam ettiler. Çünki Putin ve onıñ etrafındaki olğanlar añladılar ki, bu muzakerelernen olıp bitecek şey degil, olarnıñ esas maqsadı Ukrainanı tamamı ile ya işğal etmek, ya da özüniñ tesiri altına alıp Ukrainanı kene de Moskovadan idare etmektir ve iç kimse Qırımnı ya da işğal etken diger topraqlarnı. Öyle böften yerge anda kirmedi ve öyle keri bermek içün de bu bütün adiseler başlamadı. Ve ondan sebep bu büyük cenk devam etkence biz köremiz ki, bu cenk Qırım işğalden qurtarılmağance, tamamı ile Rusiyeniñ askerleri Ukraina topraqlarından çıqmağance yekünlenmeycek. Ve şimdi biz köremiz, sayğılı arqadaşlar, soñki vaqıtları hususan Amerika prezidenti yañı seçilgen prezidenti Donald Trampnıñ inauguratsiyasından soñra çeşit türlü fermanlar imzalay adam, çeşit türlü qararlar qabul ete, bazılarınıñ iç beklemegenleri böyle adiseler, öyle qararlar meydanğa keldi, bir çoqularınıñ işte hayalları suvğa tüşti, bazıları içün problemler, yañı problemler meydanğa keldi, iç kimseniñ aqılında olmağan işte Grenlandiya meselesi köterildi, Kanada ile işte ilişkiler, munasebetler bozulma seviyesine keldi, Panama kanalı etrafında muzakereler alıp barılmağa başladı, soñra işte İsrail-Filistin meselesi daa yañı bir patlaq berdi, başta ateşkes ilân etildi, soñra keçenleri Trampnıñ bu topraqlardan filistinlilerni quvmaq kerek olğanına dair yapqan açıqlamalar bütün Musulman aleminde, bütün islâm dünyasında ciddiy tenqitlerge maruz qaldı. Bunıñ yanı sıra, elbette ki, Ukraina cenki de ilk saflarda, ilk sıralarda muzakere etilgen sualler birisi oldı. Bir çoq analitikler, bir çoq uzmanlar Trampnıñ kelgeninen, İşte onıñ Ukraina siyaseti nasıl olacağı sualini bermege başladı öz-özüne. Elbette ki, jurnalistler de, maşala, yayınlarda bu meselelerni köterip-köterip, işte, laf ete, muzakere eteler farqlı ekspertlernen, analitiklernen, uzmanlarnen. Ya, misal olaraq, eger Bayden vaqtında, yani demokratlarnıñ iqtidar sürgeni vaqtında eñ azından böyle beklenilgen Adiseler, beklenilgen adımlar atılsa, yani bizim içün böyle iç beklenilmegen bir şey yoq edi. E, daima biz bir taraftan tenqit ete edik, işte yeterli şekilde silâh berilmegeninden sebep, işte bu silâhlar bizge mudafaa etmege topraqlarımıznı, amma işğalden qurtarmağa yeterli olmağanını ayta edik, amma işte eñ azından bile edik, bir miqdar da olsa, yani berile bu destekler, bu bar bu destekler, çoq olmasa da kene de maneviy destek, maddiy destek, iqtisadiy destek, arbiy-tehnik destek berile edi, yani eñ azından bizde böyle bir eminlik bar edi, elbette, bu cenkni tamamı ile ruslarnı quvmaq içün yeterlice silâh berilmese de, amma Eñ azından, mudafaa içün silâhlarnıñ berilecegi, mudafaa içün desteklerniñ berilecegi, mudafaa içün arqamızda turacaqları belli edi. Yani bu malüm edi er keske, eñ azından böyle körüne edi bizlerge. Amma işte Tramp kelgeninden soñra bu malümlik, yani bu eñ az olsa da bu bilgi artıq muamma oldı ve bizler epimiz böyle sual bermege başladıq öz-özümizge, ya şimdi Tramp Keldi, ne olacaq? Bu destekler devam etecekmi? A, devam etse, angi miqdarda devam etecek? Tramp Putinnen körüşmege isteymi? Ve yapqan açıqlamalarğa köre, ğaliba, istey ve ğaliba, körüşmege de planlaştıra. Soñra, işte, Trampnıñ farqlı-farqlı açıqlamaları bar edi, bilesiñiz. Bağışlañız, biz musafirimizni bekler ekende, böyle azırlıq alıp baramız, angi meselelerni laf etecekmiz, angi meselelerni muzakere etecekmiz dep. Trampnıñ farqlı-farqlı açıqlamaları bar edi. Bu açıqlamalar sırasında, yoq, işte, Ukraina cenkini bir künde bitirecekmiz, yoq, işte, Ukraina cenkini 24 saat içinde bitirecekmiz, soñra 12 saat keçti, Trampnıñ memuriyetinde oña soralar, işte, Bir yarım kün keçti, ne vaqıt savaş bitecek? İşte daa yarım künüm bar, dep cevap ede, cevap bere edi Tramp. Bunıñ yanı sıra, işte, özüniñ temsilcisine, Ukraina sualleri boyunca temsilcisine bu cenkniñ yekünlenmesi içün 100 kün bergenine dair açıqlamalar yapıldı. Onıñ ardından, işte, Ukraina, Rusiye-Ukraina cenkiniñ yekünlenmesi içün barış planı dep adlandırılğan bir vesiqanıñ Münhen konferentsiyasında aydınlatılacağı, yayınlanacağı haberleri berildi. O, keçen künleri, bir qaç kün evelsi bu haberlerniñ doğru olmağanı tasdıqlandı ve sanki dersiñ bu kibi plannıñ ale daa işte olğanı muzakere etilmekte. Yani, añlayacağıñız, sayğılı arqadaşlar, net, somut, Keskin bir bilgiler şimdi Trampnıñ işte Ukraina siyaseti nasıl olacağına dair yoqtır. Yani sadece tahminler mevcut, yardım etecekmi, yardım etmeycekmi ve ilâhre. Amma bazıları, misal, men çoq analitiklerni diñleyim. Çoq analitiklerni diñleymiz, bazıları, misal olaraq, Trampnıñ bu beklenilmezligi aksine bize yardımcı ola bilecek, dep aytalar. Çünki, belki de, Tramp daa çoq destek bere bile Ukrainağa, belki de, demokratlarnıñ yapmağanını ya da yapıp olamağanını, belki de, bazı noqtalarda yapmağa istemegenlerini Trump yapıp olur ve Ukrainağa daa fazla destek berir. Amma bunıñ içün, körünişke köre, Trumpnıñ kene de Putinnen böyle laf etmege ya da körüşmege istegi olğanı aşikârdır. Yani, eñ azından, işte, onen körüştimi, laf ettimi degen jurnalistlerniñ suallerine keçenleri Donald Trump iç bir şekilde cevap bermedi ve atta bu sualden bir qaçtı dep aytmağa mümkün. Asıl da özü çoq suallerden qaça ve bu sualden qaçqanı da çoq böyle şaşırtıcı degil. Yani demek istegenim, sayğılı arqadaşlar, em Ukrainada, em bütün dünyada şimdi er kes Trampnıñ idareciliginiñ, onıñ etrafında olğan insanlarnıñ, meslekdeşleriniñ ve ilâhre nasıl davranacağına baqa. Amma bular, bu adiselerniñ işte, Bek, nasıl olacağını beklerken bizler mında, malüm olğanı üzre, cenk devam ete. Cenk bütün şiddeti ile devam ete, Ukrainanıñ em şarqiy yöñelişlerinde, em cenübiy yöñelişlerinde. Ukrainanıñ iç siyasetinde de deñişmeler ola bile degen Sualler degen böyle mevzular şimdi köterile, bu deñişmeler etrafında şübesizdir ki, ola bilecek seçimler de muzakere etile, amma bu seçimler kimniñ faydasına, bunıñ da sualini er kes laf ete ve er kes bu sual etrafında tartışa. Bazılarınıñ degenine köre, bu Rusiyeniñ isteklerine cevap bermektir, çünki Putin er defasında imkânı olğance, işte, Ukrainanıñ prezidenti qanuniy olmağanını, legitim olmağanını Putin daima ayta ve eger de bir muzakereler olsa, sadece yañı seçilgen prezidentnen ola bilecegini ifade ete. Amma diger taraftan biz muzakerelerge azırmız, eger ki İstanbul sözleşmelerine qaytacaqsıñız degen böyle açıqlamalar da yapıla, onıñ işte eñ yaqın insanları tarafından. Ğaliba, Rusiyede de daa ne istegenlerini bilmeyler, amma bilgenleri tek şey bar, bu da imperialistik ambitsiyalarından, hırslarından vazgeçmeycekleri ve Ukrainanı tamamı ile işğal etmek istekleri ve niyetlerinden vazgeçmeycekleridir. Ukraina ne istey? Elbette ki, Ukraina özüniñ işğal etilgen topraqlarınıñ episiniñ işğalden qurtarıluvını ve Rusiyeniñ 1991 sıñırlarına qaytmasını istey, amma bugünki şartlarda Bu mümkünmi? Mümkün olsa, angi faktorlar bunıñ ögünde mania ya da degil? Keliñiz, Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ bir muavini Ahtem ağa Çiygoz ve Ukraina millet vekilinen laf eteyik. O bizde canlı bağda. Ahtem ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. İşte, Ahtem ağa, keliñiz, böyle umumiy sualnen başlayıq, çoqtan körüşmedik siznen yayınımızda. Asıl da bugünki künde, bugün bizde ne oldı artıq, yedinci şubat 2025. Bugünki künde Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatına nasıl qıymet kesesiñiz, nasıl sizge körüne vaziyet, kerçekten de aytılğanı kibi ağırmı ya da nasıl? Cenk er zaman ağırlıq, amma biz içün degil, ruslar içün de çoq. Olarnıñ da böyle imkânları çoq azlaşa ve bizde de ne qadar qıyın olmasa, sanki başqa bir yolu bar. Bunı ne qadar ağır olmasa, özü Vetanıñ içün cenk yapasıñ, özü topraqlarıñ içün cenk yapasıñ, insanlarıñ içün, kelecek içün, devletiñ kelecek içün cenk yapasıñ. Bu Rossiyağa qarşı. Bunıñ içün mında Başqa variantlar öyle çoq degil. Amma saydan da bu ağırlıq Rossiyanıñ da başına tüşti ve inşalla sabır demeycem, amma çalışmalarımıznı devam etmege kerek. Bu ağırlıqlar daa çoqlaşsın, bu ayvan devletniñ başına daa çoqlaşsın da, bir-biriniñ qırqına yetmesinler, deyler, bizde öyle bir laf bar, onı bekleyik. Amin dep aytayıq, amma bu umumiy sözler, Ahtem ağa, keliñiz biraz böyle detallerge kireyik, tafsiyatlarğa kireyik. Siz, men bilem, misal, satranç oyunını pek sevesiz, şahmıtlar oynaysıñız ve ğayet te yahşı oynaysıñız. Yani bu tahtada yapılacaq adımlarnı körme qabiliyetleriñiz bar. Bugünki şartlarda sizce biz böyle tsugtsvang içerisinde degilmizmi? Çünki bir taraftan sanki dersiñ bizni muzakerelerge iteler, diger taraftan cebede vaziyet qolay degil ve alına bilecek er angi bir qarar, er angi bir areket şimdi sanki dersiñ bizge yahşı olmaycaq, menfaatımızğa yahşı olmaycaq, aynı şekilde de Rusiye içün olğanı kibi. Bu şahmatlar degeniñde, işte bu çeşit yollarda çalışqan insanlar becerli olsa, bu soñ şahmatın da kelecegin nasıl bu oyunların oyunlardan çıqacañ, yenip çıqmaq kerek ve şunı onıñ etrafında tüşünce tüşünceler bar. Cenk o şimdi alını bilemiz ve andaki olğan durumını añlayıq, amma bu siyaset tarafından aytqanda, işte bayağı deñişmeler olıp keçe ve misal men raatsızlığım bar ve añlaysız, bu Trump'ın kelişi, kelgeni, saylanğanı, evel birinci kere saylanğanda bu devletniñ içinde böyle bir, nasıl aytacağım, esli insanlar bar edi. Şimdi tikaran diñleysiñ bu çeşit-çeşit sovetnikleri ve digerleri ve añlaysıñ ki, olarda infantilizm çoq. Ve onıñ içün raatsızlığım bar. Saylandı Trump, ebet, şimdi saylavlardan evel çoq şeyler söyledi, şimdi devam ete bazı bir özü fikirlerin, anda Palestinanı alğanda, İsrailni alğanda, amma o episi şimdi bu emotsiya deyler. Baqarıq, çoq kördik öyle padişalar, ki bir künde er şeyni çezecekti, soñ yavaş-yavaş durumını añlağanda yolları da deñişe bilir. Onıñ içün bizim alğanda biz böyle aşıqmağa bir yerge kerekmey. Cenkte olğan durumnen çoq-çoq oğraşmağa kerek ve quvetlerimizni anda körsetmege kerek. A burada bu frontta esli, belli diplomatlar çalışsa, prezidentke de qolayca olur. Bu siyasettir. Çoq fikirler ola bilir, çoq böyle bir şaşılacaq şeyler söylene bilir, amma sen azır olmağa borçlısıñ, real şeyleri körsetip, küçüñ, küçüñ ne qadar olğanın körsetip, soñ stol başına oturğanda bazı bir böyle saña faydalı olğan yolları açmağa. İşte, şimdi öyle, mına sen saylavlar alıp, saylavlardan başladıñ, ebet, anda o deñizlerniñ o tarafında ebir dünya deyler, bizde qartlar derdiler Amerikanı ebir dünya derdiler. İşte o ebir dünyada başqaça, belkim, başqa bir planları vardır bu bizge baqqanda, amma sen ne azırsıñ körsetmeye? Bütün dünyanı çevirdik biz öz areketlerimiznen, Ukraina, Ukraina halqı. Onıñ içün, misal, çoqusı böyle bir fikirge kele mında, Ukrainanıñ içinde bu saylavlar çoq zorluqqa ketire biler durumımızın. Cenkten ğayrı içimizde de bir cenk açıla biler dep. Bu prezident ve parlament saylavları aqqında aytasız, e? O farqı yoq. O, mında qanun boyunca prezident saylavları, soñ parlament saylavları, amma ekisi de öyle bir aleketli keçe. Tınçlıq zamanlarda bir-birini aşamağa azırlar. Onıñ içün şimdi çoqluq eñ, eñ böyle oppozitsion küçlerin, küçlerden biri, Misal, beşinci prezident Poroşenko bugün de Amerikada söyley ve Avropada mına çıqışlarda oldı, söyledi, bu saylavlar, saylavlarnıñ keçirmeye mülkün cenk bitken soñ, biz ğalebeler qazanğan soñ. Ğalebeler bu mıtlaqqa bizim küçümiz o qadar olsun da, bu saylavları keçirgende Putin bunnen qullanmasın dep, bu qalabalıqnen. Demek, saane sen prezident olaraq, devlet olaraq bugün içinde, bu devletin içinde akimiyet olaraq añlaşma, bir añlaşmağa kel de, tıştan da başqa küçler añlasın. Sağa kelip de sen bunı yap, bunı yap, böyle yapacañ deme imkânları o qadar açıq olmasın deme, endi böyle söyleyim. Bu yardım etmege biz cenk, cenkni devam etme ve Rossiyanıñ Bizim bu işğal etken topraqlardan quvalamaq içün, ebet, amerikan yardımı çoq müim ve çoqluğı andan kelirdi. Amma bunıñ da yolu bar. Bir zamanda özü küçümiznen, özü küçlerimizni de körsettik millet olaraq, Ukraina milleti. Ve soñ diger bizim partnörlarımız aman-aman birleşip yardımcı olmağa, çoq yardımcı olmağa başladılar. Şimdi bilgeniñ qadar Avropanıñ böyle belli çoq küçlü devletleri, Almaniya olsun, Frantsiya olsun, Angliya olsun, digerleri beraberlikte qoşulıp, böyle bir toplaşıp, açıqnen ve Avropanıñ institutsiyaları açıqnen söylediler, biz Ukrainağa yardımcı olacamız, ne qadar kerek olsa. Ve şimdi olar bu amerikan bazı bir yañı prezidenti şaşma şeyler söylegende, olar açıqnen özü içün başqa bir imkânlar ve yollar qıdıralar. Bu, bu değişmeler real olmasın dep. Onıñ içün bunı biz bir özümiz qalmadıq ve şimdi qadarlıq men bellesem eñ, eñ, eñ esas şaşmalamayıp, şaşmalamayıp aytqan sözleriñ tüşünip ve bu sözleriñ Yana da birinci mında Ukrainanıñ içinde şaşmalatmasın seni halqıñ. Neçün degende, ne qadar yardım çoq olmasın, ne qadar yarın Trump değişmesin, o değişmesi, değiştirsin özü fikirleri, eger sen mında devletiñ içinde milletiñ şaşmalasa, Taa bir kimse yardımcı olupmaz. Siz şimdi Zelenskiy aqqında mı aytasıñız? Yañlış bir şey mi ayttı Ebet, o, o, o bugün prezident, onıñ etrafında olğan komandası bar, onıñ akimiyeti, onıñ parlamentte çoqluğı ve bazı bir söylegen sözleri. Meni de, meni de, men de inde, indemeye, inden, indep, indenepmayım. Men de doğrusını söylegende, prâmo able açıq qıçırma isteyim, şaşmalama, erif, tikaran sabır ol, aytqan sözleriñ düşünip söyle. Misal, Qırımnı alğanda, anda yarım millionğa yaqın milletimiz bar. Ne aqqıñ bar bugün böyle açıqnen söylemeye, bu Qırımın, demek, hür diplomatik yolnen çezmek bu meseleni. E, mına, tahminen bir qaç afta evelsi, ğaliba, Zelenskıynıñ degenine köre, biz arbiy yolnen Qırımnı qaytarıp olamaycaqmız, dep ayttı. İşte men işlerim deyim da, bugün de böyle añlaşmalar, daa añlaşmalar yoq, quru laf kite. Sen özü pozitsiyalarıñ küçleştir. Sen, misal, Qırım, Qırımnı alğanda, Meclisnen körüş, beraberlikte bir neticelerge kelek, soñ biz tamırlı halq, Biz o Qırımda devletimiz bar edi ve halqara normalarğa, qanunlarğa baqqanda bizim aqqımız bar bu topraqlarğa. Ve sen anda körüşkeniñde söyle, men yarım million milletim bar, tamırlı milletim anda yaşay. Olarnıñ fikrini de biz açıqlama boynumız borcu. Neçün degende, sen, sen on yılğamı İstanbuldaki olğan masharalıqtan soñ, on yılğamı, yoqsa 15 yıllığamı, sen bu lafları söylegende, ya bizim millet bu 10 yılda bayağı qazalarğa oğradı. Daa 10 yıl beklemeye ne imkân bar? Demek, milletimiz sovet ükümetinde küçlerimizni taptıq da yoq, coyulıp gitmedik. İmkân taptıq Vetanımıza qaytma ve Vetanımıza qaytqan soñ kelecegimizni Ukrainanen bağladıq ve bugün milletimiz işanıp anda küreşe, kelecegin bilmeye istey, düşüne, bala-çağasın. Ve qaçan birinci sefer söylendi öyle bir sersem bir şeyler 10-15 yılğa degende, andaki millet işte udır, ruhların coyma, şaşmalatma, işte öyle şeyler şaşmalata ve ruhın coya, küreşke, küreşin toqtata. İşte bizde öyle 10-15 yıldan yoqtır. Onıñ içün sen biznen küreş başta, körüş, bir neçe neticelerge beraber keleyik. Soñ bizim, biz öyle bir indemeyip, anda tuvar kibi yaşağan millet degilmiz. İnşallah, er kesge, er kes qarşı edi, amma küçlerimizni toplap Vetanımıza qaytma imkân taptıq. Sovet ükümetiniñ zamanında. 10 seneden berli bu rusların, bu terrorist milletke, devletke qarşı küreşip ale daa barmız. Coyulmadıq. Ğayıp olmadıq. Sesimizin ale daa bütün dünya imkânımız bar, çaremiz bar, quvetimiz bar körsetmeye. Onıñ içün sen, sen beraber körüşip, bu Qırım'ın meselesini alğanda beraberlikte bir yolları baqaq. Soñ saña da qolay olur prezident olaraq Trumpnen körüşkende söyleme. Bu topraqlarda tamırlı milletimiz yaşay. Halqara normalarğa, qanunlarğa esaslanğanda olarnıñ da aqqı bar. Olar, olarnıñ da fikri bar, olarnıñ da istegi bar dep söyle. Ve diger işğalcilerniñ tibinde olğan topraqlarnıñ aqqında söylegende, ya sen aslı akimiyet olıp, bu devletin, bu Ukrainanıñ akimiyeti olıp, düşüneceñ da, bu nedir zamorojivание konflikta, daa bir kimse bir şey teklif etmedi. Endi bu devletin içinde saylav, saylav protsesslerini başlamağa baqaylar, gazet dağıtalar, bir şey yapalar. Belki böylece insanlarnıñ bazı sualler etrafında keyflerini ölçmege tırışalar. Yani er alda bu, bu kibi areketler daima yapılğan edi, yapılmağa devam ete körünüşke köre. Daa bir dene prezident, cenk yapqan prezident ekinci srogını yutmadı. Bütün yahşılığı da, yaramayı, yaramayı da başıña tüşe. Onıñ içün mesele onda degil, reytingleriñ baqma. Mesele ondaki, boyun, boyundaki vazifeñi becerip, soñunare varma. Ya mında seçimlerni aksine muhalifet istemeymi, Ahtem ağa? Çünki seçimlerniñ eñ çoq faydası muhalifetke tizilecek, yani Zelenskiyge ve onıñ partiyası içün bu pek faydalı olmaycaq. Yani mında seçimler aqqında laf etken esasen muhalifet degilmi zaten? Yoq. Çeşit regionlarda bu onıñ partiyasınıñ adından çoq gazetler dağıttılar. Elbette, o işlerge baqıp, başqa siyaset küçler de bazı bir davranlarını baqaylar. Soñra sen marafonıñ qoysañ, tamam, o başqa, başqa o bu, bu Ukrainanıñ real olğan durumı baqıp, bir başqa bir real körseteler. Onıñ içün biz qırımtatarlar pek, pek böyle bir, biz içün bu çoq büyük bir meseledir, ne olacaq Ukrainanen. Naz yolnen kite, naz davrana akimiyet, naz alda cenk. Ne içün degende, bizim milletimizni anda işğalcilerden qurtarmaq, bu Ukrainanıñ vazifesi ve Ukraina yapacaq bunı. Onıñ içün biz böyle bir, misal, men böyle raatsızlıq da körem ve işançım da büyük. Onıñ içün men böyle emotsionalno aytqan sebebim, işte, men Men añlayırım ki, ne qadar biz bağlı, bu Ukrainağa bağlımız ve inşallah biz öz yolumıznı deñiştirmeycemiz. Mında bilesiz, menim aqlıma bir fikir. Men bir nede oldım, bir körüşüvde oldım, Gülsüm, Lvovda çoq yaşlar toplandı ve bu mesele köterildi. Soñ men söyledim, eger de kim de, men onı aslı türmeden çıqqan soñ, bu Verhovna Radanıñ içinde söyledim bir qaç kere, çoq efirlerde söyledim, eger de bir kimse böyle fikri bar eken, Qırımsız Ukrainanıñ böyle bir sağlam, bereketli, bağımsız bir devlet qurmağa, bu sersemdir. Soñ böyle ilân ilân degil, primer. Misal. Ayttım. Mına misal dedim. E, misal. Mına Lvovsız olurmı sağlam, bereketli, bağımsız Ukraina? Yoq, dediler. Ya toqtañ, dedim. Mında daa qonşumız, Allağa şükür, bu taraftan qonşularımız sağlam bir devletler. A nasıl siz baqaysız da Qırımsız böyle Ukraina ola bile? Anda sersem terrorist qonşumız. Onıñ içün bunı er kes añlamağa borçlu. Tramp, Tramp da ya da digerler, bizden dün Şolts bir şeyler söylese, şaş, şaşma mümkün edi. Amma çoq tez fikirini değiştirdik. Makron saylanğan soñ Putinnen körüşti. O da bir çoq illüziyaları bar edi. Putinnen añlaşır da ve bu cenkin yahşılıqnen bitirir dep. Özüne tez keldi. Bugün endi Mirajları da alamız, a? Öylemi? Uçaqları. Onıñ içün Trampnen de qonuşqanıñda özü küçüñ aşalama. Şimdi bu alda içteki meseleleri toplaştır, Ukrainanıñ içinde. Er kesnen beraberlikte oturıp, bir añlaşma yap da, ve bütün dünya körsin, sen içinde, baş, içinde er kesnen razılığıñ bar. Bu razılığıñ eñ büyük. Eñ müim meselesi bu cenkniñ, bu terrorist devletniñ özü topraqlarından quvalama. Soñra senden başqası da qonuşqanda duyar, añlar, sen o azbardaki çapqalağan bala degilsiñ, sen büyük devletniñ, büyük milletniñ başlığısıñ. Amma mında, elbette ki, şimdi bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ eñ müimi, bilesiz, Amerika Birleşken Devletleriniñ ve o yañı prezidentniñ alacaq qararlarına bağlı. Yani siziñ fikiriñizce, bu alınacaq qararlarğa Ukraina prezidenti doğru plannen kelse, doğru, demek, adiselerni yansıtsa, añlatsa, alınacaq bu qararlar bizim menfaatımızğa olur deysiñiz. Amma diger taraftan, Tramp kene de Putinnen körüşmege istey ve Tramp özüne böyle Putinnen muzakerelerde bir de bir neticege irişe bilecegini tüşüne. Sizce Putinniñ planı şimdi nedir? Mende aslı bir şübe yoq, Tramp deñişmez, deñiştirmez özü pozitsiyalarını. Tramp birinci sefer kelmedi prezidentlikke. O vaqıt da Putinnen körüşken edi, Kim Çen Ыnnen körüşken edi. Soñ körüşken eken, ebet, başqalarınen de körüşe. Amma birinci cüvelenlerin imzalağan Tramp edi, Obama degil. Onıñ içün mında er, aslı öyle bir öyle bir belli şeyler bar. Eger quvetli insannen quvetli olıp kelseñ qonuşmağa, ille da neticeleri faydalı olur. Putinnen evelde de başqaları qonuşmağa ister ediler, neticesini kördik. Tramp da qonuşa bilir. Amma Amerikanıñ da faydası Rossiyanıñ quvetli olmasına. Kim de anda prezident olmasa da, Amerika özü rolün dünyada deñiştirmez ve coymağa bir kimsa imkân bermez. Amerika yüzyıllarnen öyle davrana, quru bugün degil. Bu biz tırışırdıq 25 sene mında bağımsızlıq oynamağa, bağımsızlıq yoq edi. Dört prezident de öyle de bu Rossiyanen bağımın, bağımın kesipmadi. İnşallah on dörtünci seneden başlap bu bağım, bağım bozuldı ve yıl-yıldan uzaqlaşmağa başladıq. Başımıza, biz bilerdik, bu cenk ola bilir. Mına, keldi. Millet ayaqqa turdı, millet başladı bu cenkin, bu ruslarnı yoq etmeye. İşte, elbette, yardım, yardımğa muhtacımız bar. Amma yardımcı olarlar o milletke, hası ki, birinci özü areketleri yapa. İşte biz yapardıq bu areketleri, bize bütün dünya yardımcı oldı. Şimdi bir şey deñişmez, eger de biz yana da özümiz quvetli içimizde olsaq, mında bu devletin içinde. Ya biz zaten, amma Ahtem ağa... İnşallah Gülsüm er İnşallah, ebet, amma er alda biz artıq eki buçuq yıldan Putin berli öyle bir yapa. 2,5 yıldan berli cenkleşemiz, kim? 2,5 yıldan berli aktiv cenk Soñ başqa, devam başqa ete. variant var Baş, mı? ebet, başqa variantı yoq, çünki biz toqtasaq, bizni tamamı ile Rusiye işğal eter edi. Ve biz daima şunı ayta edik, ne içün bizge bugün de bugün işte mudafaa içün bizim elimizde tecizatlarımız, silâhlarımız bar, amma Tamamı ile bu topraqlarnı işğalden qurtarmaq içün yeterli derecede tecizatlar ve ilâhre yoqtır. Bazıları dey ki, Amerikanıñ aslında strategiyası bu, yavaş-yavaş Rusiyeni. Rusiyeni zayıflatmaq. Amma siz eñ başta ayttıñız, bizim daa bir on yılımız, on beş yılımız yoq. Bu yavaş-yavaş strategiya ne qadar devam etecek, kimse bilmey. Yani bu şartlar sizni raatsızlatamı? Men, misal, böyle düşünem. Amerikada demokratlarnıñ özü bir ögrengen ve bilgenleri bar. Onıñ içün bazı bir biz istegenlerimiz qatıca olsunlar, daa çoq olsunlar. Amma mına soñki eki ayda yapqan, ketecek prezident Biden eki ayda yapqan Rossiyağa qarşı sanktsiyaları bir yıl evel yapsa da, daa yahşı olurdı. Amma yaptı, ketmezden evel yaptı, yetiştirdi. Trump başqa. Trump, eger onen doğru böyle yol tapsañ, o respublikanets, o sozıp oturmaz. Olarnıñ da bir traditsiyası bar, bu respublikantsler. Onıñ içün yolları qıdıracaq. Men yanı da, ebet, Zelenskiyniñ komandasında esli belli insanlar da bar. İşte olarğa çoqça yol imkân berse, daa güzel olur. Kim? Amma qaçan kim var anda? Men şimdi er bar. Saydan da bar, qonuşamız, körüşemiz. Amma yazıq ki, ögde başqaları çıqa. Mına bugün oqudım, bu Podolâk degen bu insannıñ, vtoroy Arestoviç men oña deyim, söylegen sözlerinden şaşıp qaldım. Bu RBK degen kanalğa intervyü berdi ve söyledi, anda bazı bir sersemçiler, Amerika, ebet, biz ister edik, Amerika Rossiyanen beraber bir ekisi cenkleşse, cenklese de, misal, biz seyirci olıp, daa yahşı olurdı, dep. Anda öyle bir sersem laflar bar. Amma men belesem, şimdi onı çoqusı dağıtmağa başlar bu intervyünı. Men başqa, men söyleycegim, bu biz, quru biz içün ağırlıq degil. Şimdi bu ağırlıq bir o снежный ком deyler de, Rossiyanıñ içinde başlandı. Olarda, olarnıñ, ebet, parası çoq, resursları çoq, amma bu tehnologiyalarsız ve soñki yapqan sanktsiyalar Biden tarafından daa çoq urdı. Bu черный нефтяной рынок degende, bu tankerler ve digerler. Şimdi Angliya çoq aktiv başlandı olmağa, diger Avropa devletleri. İşte bunı yolu tapacañ da, Trump çoqlaştırsın bu sanktsiyalarnı. Bunı Kellogg yardımcısı endi açıqnen söyledi, biz ondan içün qullandıq sanktsiyaları Rossiyağa qarşı. Demek, dan biz onı özümiz de bilemiz, dan çoq instrument var ki Rossiyanıñ yerine qoyma. Amma böyle Putinniñ alğanda, o da, onıñ tarafından da sersemlik çoq ola, onıñ içün ve o özü davranğanını değiştirmeycek, kim de nasıl usullarnen çıqmasa, ve men belesem, onı qullanmağa kerek böyle bu böyle Putinniñ davranğanı. Ve misal Trump, o çoq, men bellesem, o çoq söylemez böyle sersemliği Putin tarafından işitse, körse, duysa, o onda özü bir tabiatı bar Trump'ın, o çoqqa sozıp oturmaz ответный ударnen degen kibi. Yani siziñ fikriñizce, bugün de bugün mına. Çünki, Ahtem ağa, siz bilesiz, asılda er yerde Qırımnen de laf etedirsiñiz, sizge de soraydırlar aynı şekilde bizge de sorğanları kibi. İşte, ne olacaq, şimdi er kes Ukrainanı, sanki dersiñ, muzakerelerge ite, işte, Trump keldi, muzakereler olacaq, farqlı-farqlı mirnıy ugoda, yani bu barışıq planları muzakere etile, şimdi Avropağa kirip NATOğa kirme garantiyaları berilmesi ve bunıñ esasında bu barışıq muzakereleri ya da işte 24 Şubat 2021 sıñırlarında toqtaması Rusiyeniñ ve kene muzakere, yani bir çeşit türlü variantlar muzakere etile. Yani siziñ fikiriñizce, bugün de bugün bularnıñ, bular şimdi esassız ve tamamı ile Ukrainanıñ pozitsiyasına ve prezidentniñ hususan tik turuşına bağlı olacaq. Doğrumı añladım? E, ya bu muzakereler, ya da böyle yollar, ya da böyle teklifler qaçan olmadı? Yani olar qabul, iç biri qabul etilmezmi siziñ közüñizde? Yani aytılğan episi muzakereler variantlarını alacaq olsaq, sizce olar arasında qabul etile bilecek iç birimi yoq? Biz içün bir kimse bizim davranğanımızın toqtatıpmaz. Bizsiz. Bunıñ içün, ebet, Tramp söyley, men em Zelenskiynen qonuşacam, em Putinnen qonuşacam, mende bar em ne söylemeye Zelenskiyge, em ne söylemeye Putinge, bu cenkni tezden toqtatma ve diger, diger. Amma işte bu muzakereler, bular daima ediler. Şolts da çıqqan edi, Makron da çıqqan edi, digerler de çıqqan edi. Amma er kes soñ real, real faktorları köz ögüne tutıp, körip, başlardı değişmeye. Ebette, men birden söyleyim, men misal işanmayım. Makron alır, Tramp alır da, aslı da Amerikanıñ rolüni yoq eter dünyada. Bugün Amerikanıñ rolün yoq etme, yoq etken bir devlet, Rossiya, Kitay da degil. Kitay indemeyip bekley, özü şansın bekley. Demek bu cenk nenen bitecek? Men öyle düşünem. Bunıñ içün men söylegenim, bugün mında başta bir prezident, ebet muzakereler, sana muzakereler devam eteyik degende sen yoq dep demeyceñ da. Amma nas sen oturacañ masa, nas, nas pozitsiyalarnen oturacañ, nege razı olacañ? Sen ne tsar degilsiñ, Putin anda ne söylese, milleti aşay. Mında başqa vaziyet. Zelenskiy da onı bile. Anda Stambulda oturdılar, daa bir şey imzalağanları yoq, amma ne qadar mında içinde Ukrainada aleket köterildi, aqlıñdamı? Ebet, amma anda bizim temsilcilerimiz de bar edi. Yoq, temsilcilik degil. Biz bu devletin bir, biz de bu devletten ayrı turmayıq. Amma özüñ kördiñ, mında ne başlandı, nasıl qalabalıq başlandı. Biz buna razılıq vermedik, biz buna qol tutmacamız ve eger de prezident millet, milletke qarşı yapılacaq şeyler yapsa, o prezident olmaycaq. Em askerler söylediler, em halq söyledi. Onıñ içün bu şeyni de Zelenskiy bile. Ve masa oturğanda o, bu, bu aqlında olacaq onıñ. Amma başqa şey bar, işte bu muzakereler devam ete bilir, bilmeyim, bir ay, 5 ay, bir yıl. Sen eñ esası coyma. Amerikan qol tutmasın coyma. Yardımın coyma. İşte onı işte onı köz ögünde alğanda esli belli insanlar çalışmaların anda Amerikanen ve Avropanen da devam etmeye borçlular. Öyle olmay. Bizde tsar yoq. Ne prezident ayt, ne Zelenskiy aytsa, o olacaq. İndemeyip oturıp bekleme. Mında başqa, başqa devlet, başqa millet. Mında prezidentten ğayrı Rada var, akimiyet var. Diger institutsiyalar bar. Ya, şunı sorayım, men asıl da meraq etem, siz, sizce, nasıl bir variant, nasıl bir muzakere stsenariyi qabul etile bilir edi bugünki şartlarda? Öyle asıl da bir stsenariy barmı? Öyle bir variant, öyle bir muzakere masası barmı bugün em muhalifet tarafından, em halq tarafından, em ordu tarafından, em de bütünley parlament tarafından qabul etilsin? Bu çoq zor. Yoq. Misal, bazı bir fikirleri bekim de prezident qabul ete bilir, men öyle düşünem. Amma özü boynuna almaz, parlamentke bıraqar. A parlament nasıl da olmasa, eger de bu iç az zarar olacaq olsa da, bu devlet içün qabul etmez. Ekinciden, böyle bir universal bir añlaşmalarğa bir kimse kelipmez. Kelipmez. Ve añlaşmalara öyleden olmadı ve olmaz, birden kelişip de bu savaşı toqtatma, iç olmanda o eñ qızğın fazanı, bu qızğın zamanı da toqtatıpmaz. Bu büyük bir fronttır, 2000 kilometrge yaqın. Ve soñra öyle bir faktorlar bar, qasın nasıl çezecekler, nasıl toqtatacaqlar. Misal, biz Kurskiden çıqacaqmız, böyle usul turacaq da. Bu on doquzıncı sene degil. Davay razvedem voyska, biz çetke çekildik, a olar a o boşatqan yerlerimize kirdiler. Ve Zelenskiy endi özü bugün añlay ve söyley, Putinnen añlaşma o vaqıt coymaq. Ebet. O bir zaman sözüni tutmay dep özü söyley endi. İşte onı söylesin, Trampqa da söylesin. Demek, men öyle bir, men, men körmeyim, doğrusını aytayım. Ve saylavlarnı da keçirmeye imkânlar yoqtır bu devlet, bu devletçe. Yoqtır, kim ne istemese. Şimdi er kes bu Gürcistan stsenariyi aqqında laf ete. Bilesiñiz, anda, demek, rus yanlısı Bidzina, ğaliba, İvanişviliniñ tarafdarları ve ilâhre keldiler iqtidarğa. Yani böyle bir rus revanşı olıp keçti devlette bu seçimler sebebinden. Sanki dersiñ, Putin aynı stsenariyni, aynı Gürcistan stsenariyini Ukrainada kerçekleştirmege istey. Sizce bu qıyaslav ne qadar doğru? Aslı da imkânsız bu. Aramızda bir şey Ukrainanen Gruziyanıñ sravnivать nedir qırımtatarca? Qıyaslamağa. E, o aslı da imkânsız ve boş, boş. Birinciden, topraqlarımız da büyük, pek büyük. O Gruziya yıqaçıq bir yer ve anda, misal, qarıştırma, eger akimiyet küçlü olmasa, o bir şey degil. Ve amma öyle ifaq devletke de Rusiyanıñ mına-mına bir on yılı ketti. On yıl ketti anda çevirmek içün. Ukrainada Ekinciden, Ukrainanıñ bayağı adetleri deñişti, traditsiyaları. Demek, mında kelip de, mına, misal, bazı bir gruppalarnıñ prezidentiniñ etrafında böyle fikir bar edi, elektronıy seçimler keçirme. Parlamentke de çıqmadılar. Ne içün degende, belli ki, parlament qabul etmez. Seni anda büyük çoqluğıñ bar, amma böyle şaşma şeyler keçmez anda. Cenk, qavğa kötek çıqar parlamentniñ içinde, amma parlamentniñ qabulı olmaz. Bu şeylerni köz ögüne almaq kerek. Ve birden söyleyim. Yedi dane getmanleri bar edi, bir dane tsar yoq edi Ukrainada. A Gruziyada, misal, çoqluğı aledan, çoqluğı dek, demeycem, amma büyük bir parçası aledan Stalinni ürmet ete. E, A mında, mında emma başqa, aktiv cenk. Adetler başqa mında. E, şübesiz, mında da, men de öyle Mında, tüşünem, mence de bu stsenariyni mında kerçek. Onıñ Mında içün bir rus aslı da tarafdarı birisi o kelse, onı parçalarlar, Ahtem ağa. Birinciden, men tasavvur bile etip olamayım, bir rus yanlısı bir prezident. Amma barmı sizce Zelenskiyge şimdi alternativa, köresiñizmi? Eger, yani teoretik olaraq seçimler ola bilse, kim Zelenskiyge eñ büyük raqip olur edi seçimlerde? Men bellesem, şimdi çoq laf kete Zalujnıyn etrafında. E, üç-dört daqqamız bar. O, Zal, men içün, men içün, men böyle düşünem, Zalujnıy bir bu toplantı bir obrazdır. Demek, askerler. Ekinciden, elbette, bu beşinci prezident çoq aktiv bu on seneden berli, on sene degil, işte bu beş-altı sene em aktiv çalışa, em toqtatmadı diger prezidentler kibi, Kuçma olsun, Kravçuk olsun ya da Yuşçenko olsun, Poroşenko çoq aktiv çalışa. Amma o, o özü çıqıp söyley, şimdi saylavlar keçirmeye mümkün degil, devleti coya bilermiz. Bu başqa, o, o devlet içün, millet içün devam ete özü çalışmalarını. Amma men açıqnen söyleycem, Ukrainada belli insanlar yeterli. Amma bir printsip, bu, men mına böyle düşünem, söyledim eñ başında, daa bir prezident, cenk yapqan prezident ekinci srokqa çıqmadı. O, o obyektiv bir şey. Em, em yahşılığı, em yaramayı, episi başıña tüşe. Ve Ukrainanıñ bir zaman tsarı olmadı. Tsar degen şey yoq edi mında. Onı tehnologiçeskiy oynatırım da, yaparım da, anda bir falsifikatsiya yaparım da, ya da basqınen saylavları yutarım dep tüşüngen insan, o sersem. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Ahtem ağa, vaqıt ayırıp yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda körüşer ve diger suallerni de laf etermiz, hususan tış siyaset etrafında da laf etmege ister edim. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence, sağ oluñız. Milliy Meclis reisimizniñ muavini, Ukraina millet vekili, Yevropeyskaya solidarnost firqasından Ahtem ağa Çiygoz bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve onen beraberlikte biz soñki adiselerni, sözde muzakereler etrafında alıp barılğan muzakerelerni, işte, subetlerni laf ettik ve şübesiz ki, bugün Ukraina iç siyaseti ile alâqalı olğan sözde seçimler sualleri de yayınımız çerçevesinde köterildi. Ahtem ağa Çiygoznıñ degenine köre, bugün de bugün bu şartlarda, bugünki şartlarda er angi bir seçimler, ya prezident seçimleri, ya da parlament seçimleriniñ ötkerilmesi mümkün degildir. Aynı fikirni de Firqanıñ lideri ve beşinci Ukraina prezidenti Pötr Poroşenko da ifade ete, Ahtem bey Çiygoznıñ sözlerine köre. Yani ne qadar muhalifet içün bu da yahşı olur edi, amma körünişke köre muhalifet tarafdarları da bu mesele etrafına, bu meselege böyle sıcaq baqmaylar. Elbette ki, bu mantıqlı, çünki bugünde-bugün Bu seçimlerni eñ çoq istegen Rusiye tarafı, çünki Rusiye tarafı bu seçimleri özüne bir fırsat olaraq köre, amma körse bile bugünki Ukraina şartlarında, bugünki Ukraina halqınıñ milliyetçiligi şartlarında er angi bir Gürcistan stsenariyiniñ kerçekleştirilmesi mümkün degil ve atta imkânsız dep aytacam, çünki şartlar tamamen farqlı, usullar tamamen farqlı ve bu devlet tamamen. Farqlı. O sebepten işte bazıları Ukrainanı Gürcistan ile qıyaslay, Gürcistanda olıp keçken rus revanşı ile bugün mında ola bilecek bir revanş aqqında aytıp keçe. Menim fikirimce, bu qıyaslavlar esassız, çünki bu er alda eki farqlı devlet, eki farqlı devlet idareciligi ve eki farqlı şartlar. E, o sebepten pek imkânı olmağanını Ahtem bey Çiygoz da aytıp keçti. Sayğılı arqadaşlar, elbette ki, laf etilecek, muzakere etilecek çoq sualler bar. Nevbetteki afta yayınlarımızda biz bu suallerni kötermege ve laf etmege devam etecekmiz. Sizlerge sakin afta soñları, tatil künleri tileymiz. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Körüşkence.